يبدغ الوحش الغابة هذا باين وفا او يا بو فغيتني يا اخي. ايا ذا شو تحشكو ياكي ذا شو تحشكو ياكي لو بياج قبوزة نرويت سي باري سي البيريف سي لو جوتوروت اتبعنا نعطي البياج هرمدا كاع ماذا ايا فغيتني يا اخي ويا نتبغى على كارت بلونينو شو شاخن صافورة. ايا فغيتني يا اخي فغيتني يا اخي. هوريزمون كارديان نيميرو نينس. Allô? Oui, allô, madame. Dis-moi, madame, c'est quoi cette arnaque là? C'est quoi cette arnaque? Depuis quand les pillages à madame de Goumadardi les bois, madame? Hein? Depuis quand? Ne me dis pas qu'il y a les radars aussi, hein? Ah, parce que c'est trop. Oui, les pillages de Goumadar madame, le pillage de Goumadar, je suis haut à gauche chez les bois, madame, à droite chez les bois, et là-haut, il y a la plaque qui marque attention, pillage, propriété privée, interdit. Protection de la non-terre, de la nature, madame. Oui. Ah, c'est pas le pillage. C'est des pièges. D'accord, madame. Ah, ouais, mais, oh, moi, j'ai cru là, j'ai cru c'est le pillage. Je suis dit, c'est la fin du monde, madame. Ah oui, c'est le piège. Ah oui, d'accord. Ah, merci, madame. Je suis désolé, hein. Oui. Oui. Ah, donc, c'est les pièges. Mais c'est pourquoi les pièges, madame? Ah, chez nous, on dit, خنزيرة, madame. Hello. ايف اثيف توندي ايف. ويلي الي روفوار. ساليو. واه موتي تقدم لنا خدم في فختين ذاخينا انا لي بياج ما هو ياون وما انا الناس نزرف باش كني وياش وين يوقع داخلينا ارنا ورنا الناس نستروميت اتونسيون لي بياج بالك كنت في فختين ايماجيني حتى تورا مالات اللي داكشيني ذا حلوف يا نوصي ما تغرض هذه يا حبيبي تعدي تمرميض شوي ديزولي شوي ديزولي.